Gothang Vanchol ha, lai tong len ti. O lungsetna thim thu kahin lal chu. Lung Cholha nu ngol pang lep da ding tang o. Jing khu. Community a, ana pan jeng u tin na. Amasapen dingin Hoithem Kuki kitin na. Ama hin O ngei ka lungset te hin sah sah o ti. Nan sah jeng diam. Kipa umin, ipi le, i sah masang uvin, amasapen in Gin Vibes Kuki YouTube channel aneipa, loipa chunga kipa thu kaphong in. Chule tuni la interaction anei video jouse chunga jong kipa thu kahin phong in. Chule tuin Hoithem Kuki in O ngei ka lungset. Deilhen hita jong hiche kahin sah ding, hiche hi keima dinga kala record la dinga amasapen jong ahi in. Okay, okay. Chule kangainom pen jong ahi e. Ani sa pai te na le. Ale, ale. O ngei ka lungset gam a hinkho na man jing hinam, nitin nang louvin hinkho hi adang in tuni kalhum jou poi. Phat le ni kihei loi jou, kum le lha cha loi tang o, ngaiso mai mel mo, kalgol in ka ngah lou. First chorus le. Okay, okay. Kipa umin na. Ale, tua lasa, Hoithem Kuki nan request pen chu na. I chai tauvin, ban na chal kit utin. HP Media kitin na ama hin kum 10100 na sah chu koi na sem khum ham ti hin sei le, ti hin sei chen le kati e, ati. Kipa umin, HP Kuki na. HP Media kiti. HP Media ama chu kipa thu i phong kit uvin. Hiche la kahin sem lona hi koima kasem khum ahipon. Keima in mi umchan a kavet na kona. Mun khat na Nagaland langa ka chen ahin. Tehse khat. Ama hinkho a kona kahin sem ahin. Oh. Amapa toh hin kakihouna ahin. Ama hin asei hi lungsetna lang, love song langa lunglut laitah kani hi jeh chun kani dongin. Kani doh a chu ama hin, ama experience, ama life history ahin sei. Hiche vang chu ama hin angai tah pen nu in ani khen a, mi chom toh akichen a, ama in hiche chu akulpi leuva na. Kul tah a aman ahinpi leuva. Phat sot tah, ani pu le ni dou chu kagel a hile, kum 10100 cheng le, ahin laise a chu, kum 10100 hing ding hijongle, haimil ponte ti chu kalunggel a um hin. A second stanza khu angai hon, ani ngai leu chu, a lyrics khu ani ve leu hen. Na jan mang ding lheng thei leng. Khatvei beh musah ing kating katina khat umin na. Mihem khat chun ilungsetna tah chu amanu ama dinga chu eima chu imacha kiti lou mai thei chu ipi kisei ka explain kibol go jong le ama chu nonsense a koi ta chu eiti a chu. Ajan mang bang chu ein kilhenpi thei hi hena. Ajan mang chu kihetsah na le hethem in ti phat le chun alungset dan chu hin hethem pi inte tia kangaito jeh a chu. Hiche la hi kahin sem ahi. Okay. Asem tum pen jong umlou na. Mi khat kona asem jong hilou hin na. Hi deh lou. Ahile question aban na chal kit in utin HP Media mama hin na. Kahin doh nom chu nahile love song nasa jom lou hitam bro, hin sei le chun kanom e ati. Kipa umin. Hiche hi kahin seina dinga hin background neo khat hin sei ing kating na. Lasa kahin bolna hi profession a chepi dinga jong kabol ahipon. Shakespeare, William Shakespeare, Jaila jih pa khun. Seven Ages of Man ajih in. Hiche Seven Ages of Man ho kasei kit lou le, fourth stage ahilou le fifth stage a khun, in his ballad. Mihem khat chu hung khantou va, teenage lai khun le khun. Hiche lai tah le khun, he started writing his ballad ati khat line aum in na. Hiche phat le khun, ilunghel nom, lai jong kisem nom, ithanop lai tah khan um chu. Okay, okay. Hiche lai tah phat khun in phat jeh a chu, O ngei ka lungset hi kahin sem a, kahin sa ahile. La khat kahin sa phat na chu, min in hetna, min la seren ko le. Hiche la boise chu concert na kasah sah jeng thei lou phat na chu U Thangvanchol la kahin sem kit. Abana kum sang som sang ja kahin sem kit, kahin sah sah ahin, ken kasei nom pen chu ken profession a kanei hipon. It's just my hobby. My hobby ahi na. Hobby ahi jeh a chu, ka hobby ahi mei mei jeh a chu kathanop kit a la kasah kit ding. Ta chu kathanop kan kan le keihin la jong album a bol ding jong kagup pon. Kathanop kan kan kalunga kisuhel na ding, vacation a ahilou le, ka lekha sim ho, kalal teng a le break kah ding a la khat vei ni vei ta kahin record mei mei ji bou. Kipa um in na. HP Media pa chu a clear di tahsan um in na. Ahile Tommy Singson akitin next question na chal kit le. Alasah ho ngei kasa thei val e bro. Kan kipapi ji e, kan doh nom chu ahile, kum ijat nahi tam chule ipi power naman ji am, ipi power ati chu, ipi da, ipi lang ham kahe pon na. Chi amasa kum ijat nahi tam tin sein lang na, ipi power vang chu kahe hi e, ipi lang kohsah ham long ke di lou na. Tony Sangboi, one of my favorite Kuki actor. Ahin, kipa thu kahin phong in, katupa jong ahin. Kum ijat nahi tam tin, tuni hi ka birthday ni ahin, I'm entering my 28th. My 28th sweet life has begun today. Ama chang kipa thu kahin phong in chule, hiche toh lhon a chun status hi henlang, WhatsApp henlang, Instagram henlang, media ho jouse wish in bol jouse chang kipa thu kahin sei kit in. Kasei tan tu, kum 28 kahi in, ipi power naman ham ati pen chu ama in ipi angle a sei ham vang kahe pon. Kei vang chun keima hinkho a kahatna pen hi kineosahna. Humility gives me my strength. Kasei, kati nom e. Next question na chal kit jeng tin na. Sehgin Singsit akitin, dongma hi ijat nanei kha hitam chule na dongma lah a koi nalungset pen am? Amin het nom aume chule tua hi koi toh nakidei hitam? Ichan chu in answer phot lang na. Aban chu chal te. Next in chal te na. Dongma hi ijat nanei kha hitam? Ti sei le chun. Kipa me. Sehgin Singsit akiti. Loipa Gin Singsit nang chu kipa thu kahin phong. Chutabang question a hadoh adi. Kipa thu iphong uvin. Dongma hi class 12 kan jo a, vo hi kan nei pan hi na. 12 masanga chun hinge kan neo lai, ahin loi, ka loi ngai ta Nancy kiti khat ma ten kan ni, a kingai ta bang te neo lai chu kingai nei ima chang kihe lou hi na. Hichu jouva chun, ama chu vangset um ta ani bei ta in. Hichu chu hi in, ama jouva chun class 12 kan jo jo hin, dongma kan nei in na. Amin chu isei diu ham? Amin long koi nalungset pen am atin na, amin het nom aume. Amin chu Thithim hin Naothim ahi in na. Ama hi Saikul lang ho ahi in. Open question chu let's be open. Na, ama hi kum 7, kum 8 kahung kingai hon in chu jouva chun, what life has brought, akisei thei poi na. Akingai jong chu kicheng tete ding tina ahi poi na, ama chun vangset um ten kei mitmo hi ama mitmo ham chu kisei thei talou. Hinla kilungsetna chu kei gel dan a hi pasal mitmo jeh hi kati nom in na. Pasal chu mitmo jeh a numei khat chu ilungset jou lou, i care jou lou, achu mi dalha kei my concept hi in. Ama chu themmo kachan pon, kei jong themmo kakichan in na. Ama chu hita in chu jou le chu, tutu hin vang, hinge dongma kanei in tutu in jong na. Ama hi phai a um in. Present nei chu, I must na, kalungset pen ding. Koi nalungset pen am ati na, ama chu jeng tan na. Tua kakingaipi chu kalungset pen ding. Okay. Tua kideipi nu ang chu tua sei nu chu in na. Chule nang hetdol a hi Kuki YouTuber ho lah a hi koi hi asang pen ahi tadem ati. A number subscriber wise ei dei, hello, le kangaisang pen ati ei dem. Koi hi asang pen ati thei le vang chun subscriber lang chu focus hi mai lou dem na. Okay, okay. Subscriber lang chu ile kin jong YouTube channel ho ka check pon, subscriber ho kiha check lou hi in na. Alhangpi a chu contents ho kive a, i vet nom nom kive hin. Hichi lai lah a hi, contents lah a hi ni le thum ka lheng in. La lang a hin, Gibeon Media ka ngaisang in. Na, chule, comedy lang. Comedy lang a hin, pa Jompu. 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 Jompu ha, ipi ha. Chapang te chong. Chapang te pen hilouvin na. Ho Chingkon panga pa teu khat, Gangte ho khat na bo. YouTuber khat pa ko na, Jompu pa. Jompu pa. Ama channel khu tu ta dingin ka ngaisang pen hi. Okay. Kipa min na. Sehgin Singsit, nan sar jouse chu ama nan sei tan ting le. Aban na chal kit le Boi Doungel akitin na. Kum 10,000 te khu live in, live i ga ti. LIVE jo adin live in sa sa o bro ti. Sa kit diu, sang jeng lou da na. First le chorus bou jong le na. Okay. Sa pi mai mai. Amin Boy Doungel. Okay, Boy Doungel nang chong kipa thu ka phong in. Hiche la hi kin jong ka la sem la dinga, ka record la dinga hi anga na hi le kilom in na hiche. Phat le ni hung chal inte, somai mel jong hung mang inte, kamchang cheng jong hui bang, gelphah lou gam jon tante, nasei lung amun ong gen, thei kin nei jou taponge, hijongle hin mil hih o, kum sang som sang ja, chi jongle o ngai, hin mil ponge lungset mitlhi, ana long long jing intin, ngai pul dou hi, gal bang kin ana dou jing tange. Kipa ume. Chorus khat le stanza khat ni sa ji ji te na. Okay, okay. Kipa umin na, Boy Doungel, kum sang som sang ja chu, i sa chai kit tauvin. Ahile, Onkhosei Baite kitin na. Achi, a YouTube min va kan sei jeng hin na, i sanga tah jo jongle, ana gel thim uvin lang na. Ka het a first na ahi in, hijongle mi upa ham ati. Kei hi mi naopa, naopa lah lang cha neo pen kahi in, ucha pasal le kahi uvin, numei khat um in hinlah vangset um thei in, numei nu chu neo lai na bei ta le mel jong kamu man hi in, ucha pasal li lah a kei aneo pen kahi e. Okay. Chule ala sah na lah a, angainom pen khat nei hin sahpeh thei le kahet doh thei ding ahi e ti. Kala sah lah chu ngai kasah pen le ka record masat pen hi O Ngai Kalungset chu hi sa jong isa ta na, hiche la chu ngai kasa pen e. Ban na chal kit jeng utin na. Francis Sektak akitin na. Bro, ken kadoh nom chu ahile, mi kineosah nahim or mi kiletsah nahim hin sei o please ati. Mi kineosah kahi, mi kiletsah kahi hi. Eima chu kineosah ten kim na la khat ni a chu mi kiletsah tah kihi thei hi na. Hiche hi keima in, mi kineosah kahi jong kati ngam pon, kiletsah kahi jong kati ngam pon, hinlah kin kangaisang pen chu thil jouse lah quality lah lah kangaisang pen man chu kineosah na humility. Okay, okay. Hiche hi kangaisang pen e. Kineosah ahi na. Francis Sektak. Ahile, aban na chal kit tin, Mercy Vaiphei kitin na. O Ngai Kalungset te la khu ama na sem ham, ole midang sem asah ham. Khatvei hin sa kit le e. Leiset chunga hi ipi nahi nom pen ham, hiche pen hi ajou le isei tin na. O Ngai Kalungset te la khu ama na sem ham na, ole midang asem, ama na sah ham, ati. Hiche la hi keiman kasem ahi in. Alhangpi a kei la sah ho, koima chan asem pon kin, sem a kin kakisah in, ajeh chu kasei tan hobby ahi jeh chun, kin kakisem a, kin kakisah jeh, O Ngai Kalungset hi, kasem na hi holiday boarding, Don Bosco boarding a hi holiday lai tah kachang a kaum ahi in. Hiche kachang a kaum lai tah chu kaum mo mana keyboard hi kame a, la ho kamau le hiche la khu hung um a, hiche la ho kahin sem hin, chujongle hiche la hi kana sem a, kaloinu Nancy ini dalhanu ama tribute na dinga hi, ama adammo lai tah a kani kihouna interaction kani nei lhon la kani ngaina chu kagel a, lunghel tah a kamau puma hiche la hi kani sem e. Okay. Question ban chal kit jeng tin na. Leiset, leilit atin na man, a type khel hi teitei din. Leiset chunga hi ipi nahi nom pen am ati. Kipa me hiche question hi, hiche tabang question, critical question hi ka thanom in na. Leiset chunga hi kahi nom pen hi, kipah tah a teh thi ding ka thanom pen. Okay. Kipa me na. Hichan chu jeng na. Hichan chu jeng. Naoneng Kuki kiti na. Kum sang som sang ja che jongle ti live in ka ngainom e ken ati na, jou chun sa chai tauvin na. Hoilai ho ham, golhang or upa ati. Keima hi Churachandpur District, Patlen vangkho a pat a hung kon kahi in. Chule golhang kahi e, golhang. Golhang mong mong nalai kahi in. Kum 28 golhang kahi e. Okay. Philip Baite kitin na. Jaum tah golhang bro Moses, ken kan doh nom chu ahile, na favorite song English hin sei masan lang, Hindi chule eiho la khat cheh neihin seipeh o ti, English a na pat ding, teng le Hindi, teng le eiho na favorite song na. Okay. English la la hin sei masa le. Kipa min ja um tai ti jeh in, ama chu Philip Baite. Kipa thu avel in ka phong kit in. Okay, okay. Ja um ta an ti jeh chun avel vel in kipa thu ken phong kit in, ama joh chu ja um ta joh hi ding ahi jeh in. English a hin See You Again. Okay. Na, hiche khu ka ngaisang pen ajeh chu lyrics friendship song ahi in na. Okay. Fast and Furious actors ho in, amaho akilhah nau, aloi khat pa athi a kona kilhah na. A lyrics hi poimo kasa in na. See You Again ti la khu na. A lyrics ho analyze ka bol in, ka gel in, ka hil a chu ka ngainom pen in. Okay. Hindi la hin Jab Koi Baat. Jab Koi Baat ngai kasa pen in na. Eimi a jong sei ham? Eimi a jong khat nan sei hi dan. Okay, kipa min. Eimi la la a ka ngainom pen hi pu, kum 10 kilungsetna la na. Alapi, alapi ka ngainom pen e. Ipi tai? Kum 10 kilungset hi. Alapi na. Okay, okay. Zainik ka Anel akiti na, next question a. Nungah lang hi na kiplay tho am, chule nungah hi itobang mi na dei am, ati. Gollhang hin la chu kiplay na jong um tho lou da na. Hoi sa ang chu hoi kasa ti. Ma chu kei chu straight forward kahi jeng, hoi kasa chu na hoi e kati na, vang a chu hoi kasa mana chu ka dongma di tete kati na pon. Hinla ni hiche va ka sei nom hin, gollhang hinkho sunga jong nungah khat bou le, hin chu, let's be frank, kati nom in na, mi khat bang chu, i la sa ham, ipi ham khat bol hi jeh a chu, i vet nom ahilou, i ngaisang ham, i la jal a chu. Hijeh a hile hiche kikah a chu, mi hop ipi na hoitah a i kichetpi na jong um kha. Hiche tabang i ngaidoh kha, i ngai nunga, eima in kichomsah tiu, kibol kha thei hin jeh chun, chutabang chu kabol kha jong le ngaidam kathum masa in na. Hiche numei hi kadei type hi, alhangpi a seile kei chun mi jalhai na, mi jalhai, mi thip behseh lou ding, active introvert hilou ding na, extrovert, very open minded, man thei ding. Stage lah a jong man thei ding, mi thupi lah a jong man thei ding, mi sociable, so chu kadei. Kipa min na. LB Khaute kiti na, sopi Vaiphei ho hi. Ipi jeh a love song asak tak lou ham? Ipi jeh a love song asak tak lou ham, ati dan hi. Hiche hi la ka record kit lou jeh a hi mi jouse hin love song sa lou ahi gel ahi na. Concert na ka um a love song concert kisa na chu kasa jeng hi. Okay, okay. Houin sunga ka um a le Pathen la kasa jeng hi. Keima chepi hi mihem hin tahsa a lhagao le tahsa iti ma bang chun na. Okay, okay. A stage dungjui a kasa jeng hin. Aban jong le keima in, asunggil tah a imacha kala phu in. Entertainment a kala hin song ho, la kiti mong mong hi entertainment a kala hin. Lhagao houin sunga jong mai le khopi pi dunga hile Pathen la ka ngainom jeng, kasa nom jeng. Pathen la jong kasem in, love song jong kasem in kin chu hi, athupi in kagel poi. Kipa min na. Ahile aban a chal kit tin na, Teresa Kim Sitlhou kiti na. Ken kadoh nom chu ahile, heu melhoi, heu sexy eyes, itih le ji nei ding nati ham? Aban le nala sah jouse ka ngainom thei soh kei jin, live a khat beh hin sahpeh o, o ngai kalungset te chu ati e, Teresa Kim Sitlhou kiti na. Ken kahin doh nom chu ahile, heu melhoi, heu sexy eyes, itih le na ji nei ding, itih ji nei ding nati ham ti, ti dan he. Kipa min tete question chu. Sexy eyes em. Sexy eyes ti mi jong sexy thei dan ahi tai, tulai hi danger mong mong dan chu ahi tai na. Ji nei na ding hin keima lunggel le mang plan kanei nai hi e. Ahithei chan a gollhang hinkho hi Salman Khan le Modi jong tet thei e kati in, keima lung insung a neo pen jong kahi chin, ka u ti ho ji nei tan na, cha jong anei gam tauvin ti jeh chun kakino poi. Plan kanei hi. Ahile chi, nala sah jouse abon ka ngainom soh kei in na. Live a o ngai kalungset te chu nin sah sah thei diam atin na. Ajou a sah chu i ngansi ding kitam. Ngansi thei ta chu la na. Okay. Favorite eimi local footballer ti. Okay, local footballer na. Ti inclusive of ISL ho hai. ISL ho, eimi local ati dan chu, eimi ho la ati jeng lou. Eimi local a chu na. Local chu itia mo ki khat thei lou chu. Amaho lah hin athem tam jongle ken ka ngaisang pen chu Sebastian Joe. Okay, okay. Sebastian Joe ka ngaisang. Ajeh chu adang dang um intin Sebastian Joe ka ngaisang na hi. Aneo a pat a kahin het mi hi in na. Football pi ani them lou hile. Kei jong Asian Football Confederation a kana kichem. Ama in select imacha ana mu ji lou. Hinla hard work anei in. Spirit of hard work anei in na. Okay, okay. Saidan Mulang lhai tou ji. Ama hi hard work anei jeh chun ama hi ka ngaisang e. Ahile, Momon Haokip akitin na. Michael Luncha in o he mit tam lanu, kut kut chavang kut tia asah bang khun na, Na rock on stage jou na dem? Ichan a music na ngaisang em ati. Ka kipah in, amasapen in Pu Michael Luncha chu very, very legend ahi in, chuleng le ka jana sang tah ka hin pi in, amin kiphah mei mei jong ka jana sang tah ka hin pi in. Ken vang Pu Michael Luncha stage chan in rock song in lo jou ponge. Very frank, lo jou ponge. Ajeh chu ka nature jong hi la rock lang mi ka hi poi na. Chu sad lang a, sad emotional lang, slow lang ho ka hi. Okay. Ichan a music hi na ngaisang em ati. Ka nei sei ma bang chu music hi sangpi tah a, ngaisang na tah tah jong chu ka nei pon, ahivang a music is my life. Ahi in na, ahivang a thu tah a keyboard lang ahilou le guitar lang ka jil sang ten tu ding chu ka tup deh pon, hinla part of my life. Without music, my life is boring. Okay, okay. Jangkip Leivon akitin na. Tua a la sa an na lungset hinkho manpi sa ti la chu ati. Tua a la sa na lungset hinkho manpi sa ti la chu in sa sa in ati di dan he. Na ga sa dem neo khat chi kisa kha nai lou hi ana. Chi achaina la ngaisa thei dem? Ho lou na. Achaina la ngaisa te na. Thusei ho jo chu ban jo man in chi. Philip Phai kiang kichai ta. Okay. Live in Cholhanu Molpang lep da jing u khu hin sa sa o bro. Na ni ni hon in big fans ati. Ipi a Cholhanu Molpang lep da jing. Ka la sa khat ahi in na, hichi la popular. Min Haokip channel kiti na ma. Okay, okay. Na sa pi diam ahilou le last langa dai koi diam? Sa jong sa thei kho di lou pi hel ji ji ta na. Na ga sa thei ham. A la jong hi ka record na lha jong ka lha doh lou tabang hin na. Ka het de, ka het lou de. Nge, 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 dan, dan, na. Bor jeng o. Cholhanu Molpang lep da jing tang o. Jing khu jong soda hen khen a ding be. Nang be in nei hetthem pi jing tang o. Chetan gol chi mei tan na nung lui ding. Na ngai lheh jing jong leng i ba ka lo dem. Chei jing. Chi pen chu ka na ngai khan na. Anal mama. Nge he si Haokip akitin adong manu hin dong o ka het nom e ti jing na ma. Ajo a nu chu jing lou dam? Ajo a nu chu jing. Ai le ban thim nu Simte kitin na. Moses hin ka hinkho o ka hinkho la asim ma pat ka na ngaisang mi khat ahi. Chilai ipi la ham o? Hiche hi hinkho la hin dun ngai ning na sa ka hinkho, ka hinkho ti la. Oh, chi pen khu na. Chi khu nang sim na. Nge. Okay, ta chu ka het pan e. Ka doh nom chu la sa ding atam in la sim alhom in. La sa sanga la sim lang hi boipi thei ding agel kha em? Chi nan doh, nan answer phot thei diam na. Ka hinkho, ka hinkho chu, okay. Ka hinkho, ka hinkho chu question i doh lou pi na. I doh lou pi i, chi ka na ngaisang mi khat ahi ti na. Kipa um in, la sa ding atam in la sim alhom in na. La sa sanga la sim lang hi aboipi thei ding, boipi ding ahi agel kha em ati dan hi. La sa sanga na la phu jo. Themnu Simte na. Themnu Simte chunga kipa thu kahin phong masan question hoi tah hi. Eiho society sunga hi ati ati a eiho, tua ka pao tho ho speaking group la hi. Lasa kitam hi chu. Lasa hi kitam mong mong tan la demand hi tam mong mong hi in. La sem lang jo hi kin jong ka bol thei jo ti ahi. Ka gel ahin. Hinla keima shortcoming tampi tah ka nei, professional line a ka chepi lou jeh ahi. La sem jong hi keiman, mi customer tampi tah ka la nom poi. Na, ka la ngam poi. Ajeh chu professional tah a ka chepi hilou jeh chun, la sem lang vang chu kajo chan in kakoma, nin sempeh u tan in ngaisang a, ahin sei jouse chu kasem, kajo chan kasempeh in. Hinla chulai la jong hi, mi khat le ni ahin sei a, ala dei pen chu kasem a la kapum semdoh theilou jong, tu pen ding tamtah um in tua hi, kachunga lhase lou le, lunghang jong tampi tam dem ho chu ngaidam kathum in na. La hi keima hina hi, tekah banga, U Wycliffe Lunneo ho ahin, Pu LS Mangboi ho ahin, Pu Jeff Akai ho, chule adang dang ho hun. La hi min hiche tabang chun sem pat la, guitar amat uva keyboard ma sep la sepdoh jeng thei chu, kei chu katu tikit pon. Kalung sokom ni le kiti ham na. Katha hung nop ni khat la khun. Gari chung ham khat katou. Ahilou le, kiche mang phat na mun khat na kache le, kalung a khu la hung ma le, che la chu kasuhto a, kaban meh be ji a, la kan suhdoh ji hin. Lunglut ta gatou pi a la sem chu kahina mong mong ma chei lou hi. Ga ngaito a, ga sem pa chu na thep lou na. Jong le tia. Mun khat khat na ga che na le le ho a chu na lungthim a hung um pa chu nan pudoh le hoi ti dan hi chu na. Ti jo chun kaha chepi jo. Chi Lun Singson atin na, o ngai ka lungset chu live in sa sa heno atin na. Pen hi jo chun kisa chai tan ting le. TM Haokip Kuki kitin na, singer or taken atin na. Chi taken hi lou dem. Dong ma kanei sa. Okay. Favorite curry. Mela na du pen. Mela ka du pen chu, asa ka du pen e. Okay. A place na mun hoilai hi mun hi na favorite ham na, ti ti dan he. Ei thinglhang gam chu si nom ka sai. Okay, footballer la a. Footballer la ka ngaisang pen chu Ronaldinho, Brazilian footballer Ronaldinho. Ji dinga itobang numei adei em? Ijou in jong kanei sei ta in na. Ji dinga chu mi jalhai mi kati. Okay, nang la ho hi ka ngai ji ting, ajat chom jep dan in ka hen, repeat in ka ngai ji, big fan from CCpur, kiti. Ma chong kipa thu kahin phong e. James Simte YouTube channel a kiti na, kei doh nom chu ahile, Moses, kei nei het nalai em ati. James Simte YouTube channel kiti. Okay, James, ama hi neo a pat na bul nga kan um khom hi in, okay, ka he mama e. La athah sah lou, na sah lou hi di lou, la athah na sah lou di tam ati e. Tu October first week a vang hi la ini record dinga chu ka kigong in e. O ngai ka lungset ti la khu nang kisep ham, nang sep ahile koi na sep khum ham. Na sep na jeh het nom um e, la jong chu khatvei hin sao ati na jong kisa chai ta. Chong answer ka bol jou tai na jong na chun. Messi or Ronaldo ati e, Kusina Haokip. Ronaldinho kana ngaisang pen ama na nga a pat in Messi. Okay. M Grace akiti na, numei te di. La tamtah hin sah sah o ati. Sah diu hi. Bro, na la sah la la a, angei ka lungset. O ngei ka lungset. O ngei ka lungset la vang khu tuni geijin ka ngaisang jing e. Nang sem ham ole mi sem na sah ham hin seipeh o, big fans ati e. Chi Rider Toes akiti. Okay, Rider Toes, na chunga kipa thu kahin phong, keiman kana sem a, ka la sah la jong amasa pen e. Thathang Hangsing akiti na, Nagaland langa la sa din, kikou leng, kikou le, din na kikou le, ahung nom dem, ti nin dohpeh o ati e. 2017 Mimkut ni jong, Khelma a ka gache in na. I kou va la chi di kou na chana mi ngaichat na chana chu, I'm ready to go. Okay. Min la na sep sah phat le ijat jat na lah ji em, D Moite Haokip akiti na. Kipa thu kahin phong in. Hiche vang thil neo khat elaborate jong ka bol nom. Ken kana sei ma bang chun hiche hi profession a ka nei lou hi in na. Kivahna a ka toh dinga ka nei lou hi jeh chun ken jong ka loi ka pai ka kithopina a ka sem ahin. Hinla tekah banga nam chunga la sem kiloikhomna a pang. Na, hi in kating Songwriters Association. Kuga hilou ham. Kuga chu ahile la so ahi in. Songwriters ho khu ipi ga kiti tam, Kusa. Kusa kiti. Amaho lah ho a khu pang hileng vang chu, kiloikhomna in rate anei ding chu tabang chu ka lah ding ahi. Okay. Ka lah ding in, hinla ka pan lou jeh in keima in profession a ka nei lou in chule gollhang khangdong jong aki jeh chun keima in kithopi tina loi le pai kithopina kana sem ji bou. Okay. Chule la khat na sep khu ni ijat na suhlut ji em ati. Ijeh a ka sei ma bang chun, tekah bang o ngei ka lungset ka sem khu, jouse lou hila minute 5 chang lut lou a ka sem doh in atun. Hinla la khat le ni hi, ala kum jong chi ta ka sem doh thei lou jong um in. Adeh dia Kim Mate jong la hi, in pi in, Kim Mate ho pop singer in jong. Tuni chan gei a ka sep doh pi lou, gospel singer atam, tam be ta na. I Loinu Vahboi ho hi in. Chule, achom chom. La nin sem pi min ta, ka kipat le kidoi mong mong lou. Tuni chan gei a ka jo lou jong um in, Sugnu a Percy Baite. Ama jong tu chan a ka jo lou lai hi in, amahon jong hiche vet teng val le. Ani lunghang hi vin lang. Khatvei vei len ka pum sep doh thei ji lou hi. Ni, ni. Ani mong ati lou na. Ani mong chu. Alung ahung tho a le chun minute 5, minute 3 ho jong atai ji. Ni ngai lou. Gin Kuki kiti na. Ken kahin doh nom chu ahile, lekha ichan asim ham, ipi pen abol ji tam tulai teni chu ahi ti. Kipa umin, education langa hin, education ka ngai ichan asim ham na. Bethany Christian College a BA ka nei jouvin. Tutua hin Chandigarh University a journalism ka simin. Chule tu pet na hin Saint Teresa School Tuitengphai a teaching toh warden in ka pang e. Okay, okay. Henge kipa umin na, Boisi Haokip akiti na ma hin. Ken kahin doh nom chu ahile, gospel la jong nasah kaja kha in, love song le gospel la hi nasah kop ham ahilou le, hoiche pen nachepi ham kahet nom e ti. Ka kipah in. Ijou ve jong kana sei tan. Keima hin la ho hi iti ka vet ham, literature langin ka ve in na, poetry literature lang ka ve in. Pathen la chu mi khat lhagao a dinga poimo in. Hiche chu i lhadai ni, ahilou le i hatlou ni, teng le Pathen ka ngaichan, hiche teng le Pathen la ka ngaisang in. Love song lang hi kin, i pao u. La cheng dihtah tah a kijih ho ahilou le, la pao pao lhem tabang a kijih. Hiche na literature lut lang ho, poetic words lang ho, ka ngaisang, ani na ka chepi hi in. Hila ka sei nom khat chu. Keima hin hobby a ka nei a ka ti ma bang chun. La hi 15, 20 ho kan record jou a hi. Lasa mi ka hilou kan kihet doh chu. Okay, okay. Lasa mi ka hilou kan kihet doh ahi, lasa ka ngah a, la sem lang joh ka bol thei ka ti a, la sem hi kan bol chu. Tua jong hi ka khol nalai chu. La sem mi mong mong ka hi nam ti ka khol ding, ka kikhol doh a, la sem mi ka hilou a, la ka ngah kit ding. Ka hi theina, ka thepna pen chu ka kikhol doh nom e. Kipa umin na. Ahile, Lionel Messi akiti na. Messi or Ronaldo ati kit ne che. I'm Messi. Messi. Aban le na koma tila khu ipi jeh pentah a nasem ham? Ipi a na koma la tila khu ti? Na koma la adang sei lou ha. Na koma tila khu ati jeng chu na. A typing lhing lou ham, mistake ham khat hi in tin na, na koma la. Ipi pen toh akijom ti vang chu ka het khel lou le kin, chuti bang la vang chu ka sem kha hi. Henge ka het lou, ka het lou hi na. Mangpi Toast Moine kiti na, next question. Itia lasah na hung kipat tam na, la ijat tobang nasah doh hitam, chuteng ni nan answer phot ding. Kipa umin. Lasah hi 2015. Okay. 12, 11, 12 kahin sim kum ahi. O Ngai Kalungset ho kahin sah ahi, hiche va chu ol ol a kahin sah jom jing ahi in na. 2015 kum a kahin sah pan ahi. Okay. La hi ijat nasah doh tam ati? La hi kasah doh mong mong hi, la sah jong kasah doh atam poi. Okay. Mipi het thei a kasah doh hi nga gup ham khat bou hi nalai ding ahi in na, ahinla ka record na adih din kei hi media langa kahat poi. La kasah doh a keiman ka kingai ding a ka kikoi jong um in na, iti jeh chun la hi abon a ka record hi 15, 16 ham khat bou hung hi ne. Okay, okay. Na la sah, na la nangman na ngai nasah pen khat, abang khat nei sahpeh o tin na. O Ngai Kalungset le Kum Sang Som Sang na sei tani sang tai na. Gobem Kilong akiti na, la sah na thim e hung machar jing o ti. Ka kipah e, Gobem Kilong. Gobem. Okay. Gobem Kilong mama hin na ni tan bol hin. Ken kan doh nom chu na kho hoilai ham, inko ijat nahiu ham, nanu napa dam nalai ham, nang mi upa nahi ham, mi naopa nahi ham, ipi na natoh jeng. Amasa pen in na. Hoilai kho ho. Ka kho hi K Patlen, Churachandpur district a, district banga cheng kahi e. Inko ijat nahiu ham? Inko hi keiho insung kon sese hi mi sagi kahiuvin, ka u alen pen pa in ji anei tan, mou kanei tauvin, abana pan jong mou, ji anei tan, mou jong kanei tauvin, cha le nao jong anei gam tauve. Nanu napa dam nalai ham ati? Nge, kanu le kapa Pathen lungset in tuni chan geiya eidampi hon nalai jin, amani chunga jong kipa thu kaphongin, chule Pathen in tuni chan geiya anu le pa dam a eikoi jeh in, Pathen chunga jong kipa thu le thangvahna thu kahin phong e. Okay. Kipa me. Nang mi upa nahi ham, mi naopa nahi ham? Mi naopa kahi. Okay. Nahi ham. Ipi na natoh ji ham ati? Tutua hi kei jong simlai chapang kahi in, kasei ma bang chun Chandigarh University a journalism simlai kahi in, chule keima lekha simna le kisupport na dingin Saint Teresa School a teacher in kapang in, chule warden toh kakhop kit e. Okay, okay. Chi Golalhol Khongsai Official akiti na, sepai ken kahe khai na. Ama hi Khongsai ho in ahivang chu sopi Gangte ho lah a um hin na. Aman ahin doh chu hiti hin. Ken kahin doh nom chu lasa mi tho na ama hi. A inko va hi lasa mi hi um ama ho. Ken kahin doh nom chu kum ijat nahi tam tin na. Ajo a sei pen chu jeng talou le. 28. 28. Chule Khongsai lah a ipi bah kai nahi ham? Eiho lah hi chu hi seilou va le mi lungchim lou ahi. Ka thanop nu lah tah vang chu phung le chang hi ka lunglut poi in Kuki kiti a ban min imacha koi lou. Tua hi ka lunggel a ban hi, ka min bana hi Kuki jong hi ladoh India kiti le kati bon ahi ta jeh chu. Ka thanom pan hi ngan i question hung kidoh ahile, Khongsai lah chu Lunkim ho kahi e. Okay, Lunkim ho na. Okay. Kei nao Moses, love you ati. Thank you. Okay. Limetri kitin na. Saint John a teacher napan lai na lunghel am ati. Hoilai a napan ham? Saint John School Gothol ahi. Na, okay, hiche lai mun hi teaching experience kanei nei masat pen ahi jeh in. I am very grateful to the School Administrative Secretary Sir John Thanglal, okay, okay. Thangting area KSO hin ama hi very, very sociable person. I nam sung vang na tampi tah toh den ama a kon experience tampi tah kanei nei in, chule ka student ho jong. Okay. A kon in teacher, faculties, member ho in amaho chungcheh a kipa thu kaphong in, my heart will always be with Saint John School. Okay, okay. Tua Gothol nati chu lang, Koktasah lang a chu ham? Koktasah a Gothol. Okay, okay. Kipa min na. Hungry Lane Vlog akitin na. Sabbath ho ham, ale Christian ho ham, chi nan sei masat tia. Hiche hi question hi kihadoh ji thon. Ajeh chu kachennau khu Sabbath khu ahi in na. Ama jong ahin sei u cha hi. Ajeh chu achenna khu Sabbath khu ahi jeh in ati e. Kipa e. Sabbath khu ahi in, iti jeh khu mi tampi tah in Sabbath na ingaito hin. Hinge alhanga khu kichen khom jeh in, min Sabbath na igel jong khu kasa poi jeh chu Pathen hou cheh kahi in. Aban jong le Sabbath khu a cheng kahi jeh chun eiho Christian lang ho hin. We have a very narrow understanding about Judaism or Sabbath hi na, there's nothing difference. Okay. Ahoi, ahoi hem ho, sa khu chipi ho jong na, iti chun kei Christian la Catholic ho kahi in na. Chi chun I have no problem to mingle with anyone. Sabbath hilou na, Christian la. Christian, Catholic ho kahi. Catholic ho he. Ahile, Julie Khongsai kitin na. Kei eihet em hin dong o ti, Julie Khongsai. Nahet am? Julie Khongsai. Chi. Oh, si, si, kahe mama e. Julie Khongsai Sugnu um hi na. Okay, okay. Ahin het hi chu na. Hinge, live in o ngai kalungset chu ahilou le, lungset hinkho manpi sa ti chu adei pen pen hin sah sah. O, ati. O ngai kalungset chu always my favorite hi jini sa ta hi na. PTM Doungel akitin na, akhom in lekha ichan asim ham, tukum hi, kum ijat hitam chong hi, napi chai ta na. All answer. Ama chuan kipa thu ipung thotho ve. Okay. Sopi Gangte ho hin na, Robin Saikhin akitin. Ken ala sak kangai khak lou. Live in la khat pen pen hung sa he o ti. Isa jou ai ta na, kasei ma pang chun media kahat lou jeh hin min iha het poi. Okay. Kahinkho o, kahinkho ti la khu ipi ngaito a nasem ham, ipi adoi dan ham, it's me, Minjoy Khongsai kiti. Okay, YouTuber hi. Okay, okay, Minjoy kahe in na. Hinge hiche la hi mi tampi tah in ahet nom hi na, hung kipohdoh a kipat na hi, khangdong lang ho na. Minu te pa te ho tampi tah in question ihin doh jing u ahi in. Pastor ho in jong sermon a ja nom a question ihin doh jing khat u chu ahi in. Chule tuni la hi hoitah in explain hin bol lang kating na. Okay, okay. Hiche la hi kei kanu te ho khat, kanu neo te, kanu nga nu chong neo, tin ama hin album asem dinga hi la khat le ni nei sempeh in tia hi ahin sei. Hiche la hi kasem in kakijilna hon ahin. Ama hin aloi ho ati tam, hoitah in kahe chen tan. Thusim khat in seipeh in. Amanu hi nungah ahi nalai. Okay. A-oi a cancer um hile kilom in. Ama hi Delhi a operation bol dinga hi che u ahi in hinla. Hiche lai mun a chu operation kibol lou la success lou ding ahi phat chun ama hi hung nung hung tan. Okay, okay. Delhi a pat na chu. Delhi a pat na hung nung hung e. Ama hi ahin kum kho jong sot talou ding, lha ni ham khat bou tipin. Hiche sunga chu apohnat ding dan chu hiche a pat na chu kagel pan ahi tai. Chujongle i society sung hin ivet na hile khangdong lang na, nat kidang dang a na, hi tampi tah ahin kho hoi lai tah. Ahung gollhang til til le nungah til til. I nam sung hi i vangset hi ipi jeh ham, ahen lang sangin akhangdong lang joh hi athi tam tan. Hichu chu kahin ngaito a kahin sem ahi in na. Hichu chu ngaito puma kahin sem. Kei jong kala sem lah dinga hiche la hi kapohnat pen ahi in. Keima hinkho a kakingaito chu. Keima hinkho a kakingaito a, kei bang chu, chuti bang chu chang ding hileng. Na, ipi ti kalunggel dem ta chu kakingaito a le hiche la hi, Jan khat imu lou hela ka gel khovah gel a kahin sem e. Henge MN Kau, Kaupul kiti na chite hi question chu ita clear i tahsan um in na answer chu. Ban chal kit jing utin. Khu hoilai ham chong ha seitan na part li na hin, ji le cha anei hitam het nom e, gollhang ahin na. Tam hin seitan. Lhingneo Singson akitin, ahithei ding le ahsi 10 leng. Nanao gavil o te la chu khatvei ahung sah thei dem ati. Naga sah thei dem na. Kipa umin hiche la hi official tah chu kin kasah lou hi na, Raymond Baite toh Robert Baite. Raymond Baite hi ama hi nei sahpi ahin. Hiche la hi kasem masat pen ahi. Ong ei kalungset khoi la ka record masat pen, hiche la hi kasem masat pen ahin. 2015 langa boarding i um a le, lekha sim pe le, lekha sim te sim pa le pencil tah ni kiti dan na. La ni kisem jing na. Raymond Baite nati chu Sunggil a pa cham. Sunggil, Sunggil hi ama khu hi kit lou na. Olmo lou jenin Robert Baite toh R2 tah an se pa. Sao le. Ala ang ka hai ni jong mei te te. 10 leng nao gavil o la je te. Na, okay. Na, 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 ni sa ho te. O, lungsetna thim thu kahin lal chu. Lungsetna nei le pi nai. Hinla nitinin kahung vil jou jipoi. Lunglhah deina nei hi o. Ahsi 10 leng hin solpi nange. Ahsi 10 leng kaleng leng in lang. Mol le lhang in akhen kangai lunggel koma. Lungset thim thu kalal o. Tunin kei kache jou tapoi. He u in nami se kati o. Henge, chulai kei personal tah kana ngai nom mama khat hin na. Live a kaga ngai le. Anom mama in na. Kipa me. Ka thou in. Henge ama question Lhingneo Singson hi na tua an dei lhen chu tiang le Kuki singer ho la hi hoi kasah pen pa tin na. Love sign, emoji love sign hon koin. Hung machar jing o ti. Kakipah e. Thenkim Kuki kitin na. La nasah lou. La nasah la hoi sah hah pen am ati. La nasah na. Ka la sah la ahi nge, sah ang ka sah ngap lou pen khu, lungset hinkho khu hi. Okay. Sah hah ka sah dan dan khu chila khu. Okay. Aban a chal kit in na. O ngai ka lungset te hin sah sah o, ati na, jou chun satan teng le. Ipi dinga la sah lou hitam, ji anei ngap hitam, ati. Ji chu ka nei nai poi, la sah hi, i sah, kan sah jom di, ka sah tho tho di. Okay. Hinge chila hi a um kha nai pon na. Ji nei nai poi na chiti. Jangol in tho pum chu. Naofel Neihsil a kitin na. Ahi thei le o Thangvan Cholha ti la khu live in hin sah sah o. Ngaisang ahi ati. Okay. I sah diu, hi la dan na. Ka sao tiang ka dei mama khat hin na. O Thangvan Cholha, laitol na lente, lungdei kom ka pha in lang, lungset thim thu nei ka lalpi o. Kei ngai lungleng in, sei lunghel khante, lunghel ban na din, thim thu ka lal o. Hang kum ko o, kum kihei loi jo, kei ngailu to, nom a ka len na din, melmu louna kum kho a sot tan. Ngainu somai ka mu nom e. Kipa min na. Hichan chu hung hi phot tin na community langa chu. Adang hi aum behseh tapon, adang nikhat masang bouseh a kipost man jeh chun na, atam man pon jongle. Next part jongle, itia ani vei, ani vei channa teng in bol teng le, tamtah hung hitan tin, het nom nei hon, tamtah nan doh thei in tin tun lha a, itia community chu hichan chun ngaphot u tin.